na. Yus los rau pem no tsis paub tsev na. Kub mas zoo tais tais li ob tug no na. Kub ces zoo ib yam nkaus ntag. Rau xwb xwb ntag na. Rau kiag seb. Cas mus tawv ntsws luaj li. Siab txias kawg kiag li na. Ua kom nrau kiag na. Yuav luag nrau na. Xov phij, xov phij tiag tiag li na. Ob tug no nyuj Moos Cab yam na. Tus no, tus dawb twg no kuj nyob sab Moos Cab thiab tab sis lawv muab yuav ib ntus rau Nyab Laj ces rov qab mus yuav Nyab Laj tus no na. Ho tus sab pem no Moos Cab no. Nrau kiag ib khoom na. Cov no ces kub zoo tiag tiag na. Cas no nkhej rau xab kov xwb no. Ib zaug tiag tiag na. Rau kub nkaus xwb na kub no. Rau kub li rau kub xwb na. Heev tas tas li kub no. Ob tug no ces txawj ib yam na. Tus txaij pleg no lawv ib tug txawj kawg kiag thiab. Tus dawb twg no los txawj kawg kiag na tab sis txawj qeeb zog na. Nrau ntev tsawv thiaj raug. Plaws ib yam nkaus xwb no tus no. Ntsuag tsis tau na tus no. Ntsuag tus twg ces rau kub tus ntawd xwb thiab na tus no na.